asal atau prinsip utama Abul Hasan al-Asy'ari dan mazhab Abul Hasan al-Asy'ari adalah nama dan sifat Allah mesti ditetapkan menerusi tauqif. Tauqif maksudnya wahyu daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada akal tak boleh diguna dalam menggunakan dalam berbincang berkenaan dengan asma dan sifat. Hal itu karena yang kenal Allah hanya Allah. Justru apa yang Allah namakan untuk dirinya kita kena terima. Apa yang Allah tetapkan sebagai sifatnya kita mesti terima. Akal tak boleh cipta nama sendiri untuk Allah dan akal tak boleh cipta sifat sendiri untuk Allah. Justru kata Imam Ibn Furak, la yata'adda fiha tauqif al-warid fil kitab. Pertama, tauqif yang telah ditetapkan dalam Al-Quran. Was sunnah, sunnah ini adalah hadis yang confirm sahih. Dan yang ketiga, ittifaqul ummah, yaitu ijma'. Jadi saya selalu pelik tuan-tuan sebenarnya. Saya selalu nak katakan kepada rakan-rakan sekalian bahawa saya selalu pelik apabila ada orang katakan mazhab Asy'ari mendahulukan akal daripada wahyu. Saya yakin orang yang cakap macam ni tak pernah baca ucapan Ibn Furak ni yang menukil daripada mazhab Abul Hasan al-Asy'ari. Abul Hasan al-Asy'ari berkali-kali sebutkan, dan ini hanya satu buku saja, dalam buku-buku yang lain, antara lain saya baca di kitab Luma dan lain sebagainya, beliau mengatakan bahawa bincang tentang nama dan sifat Allah, akal tak boleh guna. Maksudnya, bukan tak boleh guna, maksudnya, asas utama kita adalah tauqif. Akal tak boleh mencipta nama untuk Allah Subhanahu wa taala, akal tak boleh mencipta sifat untuk Allah Subhanahu wa taala. Yang ada adalah tauqif daripada Allah Subhanahu wa taala. Pertama, apa yang disebut dalam Al-Quran, apa yang disebut dalam hadis, apa yang diijma' oleh ulama. Itu tiga perkara. Selain itu, kita tak boleh tetapkan dia sebagai nama ataupun sifat Allah Subhanahu wa taala. Justru sekali lagi, kalau tuan-tuan dengar lepas ni orang katakan mazhab Asy'ari mendahulukan akal, jangan percaya. Anggap itu adalah ucapan orang tak faham dan orang yang tak menguasai atau tidak merujuk langsung kepada kitab-kitab Imam Abul Hasan al-Asy'ari. Riwayat Ibnu Abi Hatim, Kitab Tauhid karya Imam Ibnu Khuzaimah, Ar-Risalah ini punya Ibnu Abi Zaid Al-Qayrawani, salah satu ulama fikih Maliki yang menulis buku fikih didahului dengan pendahuluan akidah. Di situ menegaskan akidah salafus saleh. Ya. Seperti bahwa Allah Subhanahu wa taala wa innahu mustawin 'alal 'arsyil majid bidzatihi, misalnya. Ada penegasan-penegasan baru. Dan berikutnya penetapan sifat menerusi istinbat dan pemahaman nas. Sebagai contoh, apabila sebuah hadis menyebutkan Allah Subhanahu wa taala yanzilu, turun, sesetengah ulama mengatakan ini menunjukkan bahwa Allah bergerak. Hadis tak sebut Allah bergerak. Hadis hanya sebut yanzilu. Tapi bagi kalangan Hanabilah, setengah kalangan Hanabilah, saya tak katakan semua tapi ramai di kalangan Hanabilah, menjadikan hadis itu sebagai dalil bahwa Allah bergerak. Dan bagi Asy'ari katakan no, tak boleh. Kita kena kembali kepada prinsip tauqif. Tauqif maknanya apa? Apa yang Allah sebut, kita sebut. Apa yang Nabi sebut, kita sebut. Apa yang tak disebut oleh Allah dan Rasulnya, jangan disebut. Allah tak kata bergerak, Nabi tak kata bergerak. Allah kata yanzilu. Kenapa awak katakan bergerak? Begitu juga Allah mengatakan istawa ar-Rahman alal arsy istawa, Allah istiwa. Allah tak katakan bizatihi, Allah tak katakan istawa hakikatan. Betul tak? Allah tak kata istawa bizatihi. Awak pandai-pandai keluarkan kalimat bizatihi dan hakikatan itu dari mana? Dari pemahaman nas, Pemahaman itu bukan tauqif. Dalam bincang tentang sifat, asma wa sifat kena tauqif, wahyu daripada Allah. Cara spesifik dan jelas disebut dalam Al-Quran dan Sunnah, boleh dijadikan sebagai dalil. Tak dijadikan sebagai dalil. Dan ini tuan-tuan adalah prinsip penting dalam mazhab Asy'ari yang ramai bagi saya yang tak tahu perkara ini.